ton désir de femme, comme c'est beau un désir de femme. On dirait un embrun d'océan brouillant un regard fixe. On dirait deux yeux où viendrait mourir d'une onde un spasme des fonds marins. On dirait la naissance d'un cerne autour d'un égarement. Comme c'est beau un désir de femme, on dirait ce qu'une bouche qui s'entr'ouvre révèle d'une langue qui s'entraîne. On dirait déjà cette langue, dansant doucement dans la bouche la danse du baiser. On dirait une humidité qui a commencé là où on l'imagine et s'étend partout où il n'y a plus de raison d'encore l'imaginer. Comme c'est beau un désir de femme, on dirait un soupir en avant d'un bégaiement, un aveu par derrière un souffle. On dirait un talent de haleter, sans que cela se voie, dans un génie de gémir, sans que cela s'entende. On dirait un mot osé, s'empêtrant, comme pour la dernière fois, dans un silence de trop. Comme c'est beau un désir de femme, on dirait une main qui fait semblant de n'avoir rien à faire, alors qu'elle n'en finit pas de se préparer à tout. Une main qui ressemble à une songeuse, tandis qu'elle est une impatiente. On dirait un corps qui aurait semé son gardien et se cacherait nu sous une robe transitoire. Comme c'est beau un désir de femme, on dirait une défaillance globale où s'aventurerait un élan singulier. Un oui de cuisses se desserrant, de jambes s'écartant, un oui d'urgent entrebâillement et de proche béance, un oui qui courrait sur l'échine et dont un rein mendiant recueillerait les offrandes. Frémissant des lascives, on dirait un assentiment ou un consentement d'une espèce rare, sensorielle, ductile, gourmande, telle une résistance qui fondrait au feu, telle sa brûlante déroute de vaincu. Comme c'est beau un désir de femme, on dirait un violon qui se rongerait les cordes à côté d'un archer qui se lécherait le crin. On dirait un ventre où l'animalité oisive, sous l'effet d'une morsure, se remettrait à l'œuvre. Comme c'est beau au désir de femme, on dirait un vin d'un cru énigmatique, un vin dont ta fièvre élèverait les titres, dont ta passion relèverait le bouquet, un vin qu'aurait tiré les veines de ta nuit et qu'aurait bu jusqu'à ébriété le goulu de tes jours, un vin que bonifie dans ta gorge ton importante salive, un vin d'un goût licencieux, d'un velouté de vice, rehaussant ton ivresse d'un titubant éclat, un vin de lèvres grandes et petites, mouillant de son excellence ta voilette pubienne, un vin que l'on dirait pâli par des veilles languides, mais se violassant d'une imminente folie. Comme c'est beau au désir de femme, on dirait une peau qu'il suffit de toucher pour que de sa moiteur elle fasse une saison, pour que de sa sueur elle loue la canicule, et pour que d'une caresse elle prie sa décomposition. Comme c'est beau au désir de femme, on dirait une peau sur un fruit qui rêve qu'on le pèle, et dont chaque pelure dénuderait un jouir. On dirait de ce fruit le noyau, arraché à sa pulpe, à sa peau, et s'en allant rouler avec toute ta raison dans un abîme de toi. Comme c'est beau au désir de femme, on dirait un blasphème plus croyant qu'une piété, une dislocation plus près de la foi que ne l'est un agenouillement. On dirait un visage de sainte se penchant sur un miroir du diable et y lisant l'extase qui l'immortalisera. Comme c'est beau au désir de femme, on dirait les 4 membres brisés d'une martyre, on dirait ces mêmes membres mus par une fête extrême, tout péché confondu, toute liesse de chaînes, toute capture, toute captivité bénie, toute prison voulue, traversée de chevaux. Ô liberté chérie, comme c'est beau au désir de femme, on dirait soudain un ange malade de ses ailes, déchu par amour humain et inhumain, et qui poserait ses pieds à jamais en terre de luxure, les y enfoncerait pour des noces qui dureraient le temps que toute la perdition soit une apothéose. On dirait cet effleurement qui décide de la fleur que j'aimerais humer avant de n'être plus. Comme c'est beau au désir de femme, on dirait qu'il donne au mien tout l'art inexplicable de m'en anéantir.